Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Lendi le 11 Desanm. Nou demar avek bann gran tit. Dan bilten tanto, gouvernman in lans en linisyativ pour ranbours depans ki bann dimoun ki napa lasirans in fer pour ranplas bann sliding door, sliding window ek laport ki'n ganny andomaze apre ki zot in fer zot prop reparasyon. Dan rezyon Nor Mahé, demars pe kontinyen pour ki bann lakour i kapab retourn normal swivan dega koze par move tan semenn pase. Lotorite distrik i dir en pe plis ki 200 lakour in raport dega ki'n arive kot zot. Swivan dezas nasyonal ki'n arive dan rezyon Nor kot i ti annan linondasyon e sa leksplozyon ki'n arive kot CCCL, OJ Mall in rod fason pour zot biznes kontinyen marse. Touzour dan nouvel, dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, in eksprim dezapwentman akoz i pa'n kapab anmenn son mosyon pour kree en komisyon endepandan pour fer lanket dan sa leksplozyon ki ti arive CCCL Zedi granmaten. Madanm Antonia Antoine, en zabitan Zimbabwe Praslin, in selebre son laniverser 103 an. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. Avek bi ed dimoun kapab aranz zot lakaz ki'n ganny afekte swivan sa leksplozyon le 7 granmaten, gouvernman in lans en linisyativ pour dimoun kapab fer zot prop reparasyon e kot apre gouvernman a ranbours zot pour sa depans. Sef Egzekitif Lazans Lenfrastriktir, Jitesh Shah, in dir sa linisyativ i pour dimoun ki napa en lasirans lakaz. Pour dimoun ki dan bann flat PMC, zot devret pran kontak avek PMC. Pandan sa dernyen 4, 5 zour, manrmay in pas en bon pti pe letan lo teren Cascade, apre sa leksplozyon, pour get en pti pe sitiasyon bann dimoun, zot lakaz, zot lenfrastriktir. Pour le moman, nou'n pas lo plis ki 350 lakaz. I annan ankor apepre en 80 ki dimoun in kontakte lo sa bann nimero ki ti'n ganny sirkile dan medya, ki ti pe dir zot pa ti ankor ganny vizite. Ozordi ek demen, nou pe fer sa bann larestan vizit. E sitiasyon i koumsa ki i annan en kantite, en bon pti pe domaz. Si mon kapab dir, an tou, obviously, bann lakaz ki en pti pe pli pros avek sa sit CCCL, domaz i en pti pe plis. An tou, nou pe get, a sa moman, up to now, nou annan apepre en pti pe plis ki 13, 14 lakaz ki nou'n war pour dir lo kote striktir, zot pa tro stab, zot pa pou kapab vreman ganny repare, i pou nesesit kase, rekonstri. Epi ankor dan Jean Mirant, nou'n war en kantite bann twatir ki'n ganny afekte, en pti pe lo kote laport, ceiling. E pli nou al pli lwen, domaz i plito lo bann vit, swa bann louvers, oubyen sliding doors, sliding windows ki'n kase. So sa, anefe, si nou pou get li, pli gran domaz ki'n arive i avek bann lafnet ek bann sliding doors. Ler nou poz volim, parey nou dir, si mon pe dir nou'n vizit 350, nou annan apepre 80 ki reste, nou pe koz plis ki 400 case. Ladan, laplipar, plis ki lanmwatye, i plito zis bann vit oubyen sliding doors ki'n kase. So sa i, lo kote lanpler, sa i pli gran problenm ki nou pe fer fas avek pour le moman Cascade. Zis pour nou kapab ed dimoun ki anvi bouz en pti pe pli vit, pour zot aranz zot landrwa, ranplas zot vit. Gouvernman pe esey lans sa linisyativ kot nou ava les dimoun ed zot lekor. Basically, nou lentansyon i, parey sa statement i dir, pour dimoun sa ki annan fasilite pour zot kapab rod en kotasyon avek en dimoun ki kapab ranplas zot lafnet, zot sliding door, pour zot ganny sa. I annan nimero pour zot kontakte e zofisye sorti kot nou pour vin evalye sa kotasyon ki zot in gannyen, konpare avek vre domaz ki nou pe war avek lakaz, si nou war pour dir i rezonnab, nou ava dir zot proceed avek louvraz, epi invoice ki zot gannyen, zot ava ganny dir ki bor pour anmennen pour zot kapab ganny reimburse sa larzan ki zot in depanse. I annan bann lezot louvraz ki nou, nou pe antreprann pour nou asiste bann dimoun ki zot lakaz in ganny domaze dan lezot fason. An se moman, i annan 21 lakaz ki ti annan minor issues, en pti pe plafon ti'n konmans sorti, bann feritol ti'n konmans leve, 21 lakaz ki'n fini ganny repare. Nou annan 50 ater lo site pour le moman. Sakenn nou'n donn zot de lakaz sakenn par zour ki nou pe targete pour nou kapab ed dimoun avek. So, i annan lezot keksoz ki gouvernman pe asiste dimoun. Selman sa i en keksoz ki nou war dimoun i kapab asiste zot lekor akoz i en keksoz ase senp. So, parey mon'n dir, i ava tir en pti pe presyon lo nou, premyerman. Dezyenm, i ava ankouraz dimoun pour zot osi kapab kontribye pour zot prop solisyon as well. Si parey en dimoun prezan i pa oule met sa bann zafer vit ankor, zot le met en lot alternativ, en lot sistenm, eski zot parey si pe met dibwa ou en lot materyo, eski zot pe kouver petet sa kou osi? Sa definitivman pou vin en pti pe pli konplike pour nou kapab konpare. Ki mon ti pou advise dimoun ki dan bann sitiasyon parey ki kekfwa zot anvi rod en alternativ, vin devan, montre nou sa alternativ, si nou war pour dir en keksoz ki lo kote finansman i rezonnab konpare avek kou ranplas vit, kekfwa en keksoz ki nou kapab konsidere, selman i pou bezwen definitivman en keksoz ki nou pran li on a case by case basis. Mon krwar pa si nou pou ganny tro bokou sa bann ka. What about sa 14 lakaz ki ou'n dir i preski completely destroyed, ki pou bezwen rekonmans from scratch? Eski gouvernman pe antre ladan pour ed sa bann fanmir? Definitivman, bann lakaz ki bezwen ganny kase refer, zot solisyon pou pran en pti pe plis letan. Selman gouvernman i angaze pour li kapab ed sa bann dimoun rod en solisyon permanan pour zot. Zis pour azoute, bann dimoun ki pe reste dan bann lakaz PMC, so nou pe koz bann block flat oubyen bann semi-detached, i annan louvraz ki PMC deza pe konmans fer. Zot in konmanse depi semenn pase, si nou pe koz vilaz ex-LTD, i annan vilaz Zanblon ki fek ouver, nou dan demars pour fer kontrakter aranz laba tou. I annan de trwa lezot estate as well. PMC i annan kontrakter lo site, zot in fer en bon pti bout louvraz as well, lo kote elektrik, lo kote plafon, lo kote striktir roof avek son kouvertir as well. Selman pour sa bann dimoun lo kote bann vit, zot sliding windows, sliding doors, zot louvers, zot osi, si zot annan, si zot anvi dan en fason pli vit kapab aranz zot landrwa zot menm, i pou posib, selman pour zot, zot pou bezwen pran kontak avek PMC, e PMC i ava donn zot permisyon neseser pour zot kapab fer sa. Dan rezyon Nor, Minister Gouvernman Lokal i ankor pe ed bann diferan zabitan ki'n ganny afekte avek linondasyon. I annan en pe plis ki 200 lakour ki'n ganny afekte, ki'n raport avek lotorite distrik, sa i sirtou dan distrik Bel Ombre, Beau Vallon ek Glacis. Parmi bann lakour ki'n ganny afekte, i pou Madanm Thérésiane Jeanne, ki reste Vilaz Pascal, kot son lakour lateras in grennen par deryer son lakaz e antre anndan, sirtou dan lasanm. Madanm Jeanne i enn parmi bann zabitan ki'n ganny lasistans avek distrik Beau Vallon pour ede netway landrwa e pran bann mezir tanporer pour redwir lenpak si lapli i kontinyen tonbe. Merkredi swar, nou tou nou ti'n antre, lapli ti pe tonbe. Prezan mon garson sorti travay apepre dan 11h30, minwi. I vini, i vin tap mon laport, dir, "Manman, sorti deor, vin gete ki'n arive." Ler mon'n sorti deor la menm, ler nou war en bout lateras ki'n kase bor isi. Prezan nou asize, nou gete, lot i deboule. Prezan bout preski antre anba lavarang. En pti moman nou rasanble. Prezan en pti moman, madanm mon garson sorti, dir delo pe antre dan zot lasanm. Nou'n ale, nou'n evakye enn de pti keksoz. Vandredi nou'n call. Ler nou'n call, en msye ki'n koze, i dir ek mwan nou pe vini, i annan bokou. Sa DA in vini, premye fwa mon war li, e mon byen kontan louvraz ki li in fer. Ler in vini, in get louvraz, in get sitiasyon, in pran dan son lanmen. In al rod bann enzenyer, lot ki pou gete ki mannyer pou atak sa problenm. Reelman, bann dimoun in vini, dir bezwen al rod goni, lot, lot. Prezan nou, ti annan bokou debri deryer, nou'n tir debri, ti annan miray anba, in kase, mon ganny asiste par bann Endyen, zot in tir sa bann bout. Epi DA, nou'n kit tou dan lanmen sa DA. DA in fer tou, tou sa bann dimoun in fer zot bout. Nou'n fer vizit avek bann lazans konsernen, bann ki i bezwen bann lasistans imedyat, parey i annan ki'n fer evakyasyon, netwaye, LWMA in ede pour debous zot bann desarz rigol, larivyer, pye dibwa ki'n tonbe, tou sort ki nou kapab fer imedyat, local government ek lezot lazans in entervenir. E nou pou retourn lo sa size bann dega ki'n annan dan rezyon Nor dan bilten demen. Bann biznes dan zone endistriyel Providence pe kontinyen fer netwayaz e lezot formalite avan ki bann lotorite konsernen i donn lotorizasyon pour zot kapab fer biznes. Zisteman, ozordi apremidi, in annan lekip sorti kot bann lotorite konsernen, tel ki Lotorite Zone Endistriyel, Planning ek PUC, ki'n vin enspekte bann landrwa pour vwar si i an sekirite pour bann biznes. La i midi 10, nou la Providence, e sa ki mon obzerve se ki i annan en pe transpor ki pe mouvmante. I pa sa kantite transpor ki abitye mouvmante ler i annan bann biznes. Selman laplipar biznes in fini fermen, napa okenn biznes ki pe marse la. Sa ki mon war se ki bann travayer pe zis repar bann batiman ki'n ganny andomaze, zot pe met plywood dan bann landrwa kot i annan bann vitrin ki'n kraze. E i annan osi bann debri ki zot pe tire, zot pe met dan bin. Bann kamyon ki mon war i annan pe zis anmenn en pe bann materyo ki zot pou servi pour fer sa bann reparasyon. I paret mwan osi mon war enn de loto prive, probableman osi sa bann dimoun zot vin regard zot biznes, mannyer kekfwa travay pe fer. Apremidi ti osi annan task force ki konpri reprezantan sorti kot diferan antite, tel konman Lotorite Estate Endistriyel, Lotorite Planning, ki ti pe evalye kondisyon bann batiman. Sa evalyasyon pe ganny fer pour asir sekirite kot sa bann biznes. Sa bann zofisye ti pe sirtou regard kondisyon twatir, sistenm elektrik, laport ek lafnet, e osi si landrwa kot sa biznes i prop. Sa i pou permet bann ki zot vwar i kapab rekomans zot biznes osito posib. Bertrand Hoareau ki travay kot General Auto Parts i dir, apre 2 zour kot zot in tir bann debri, zot pare aprezan pour reouver zot biznes. Nou pe esper occupancy, parey in dir lo televizyon, espere pour donn occupancy, nou ankor pe espere. Plis domaz in vin lo vit, en. Tou vit in grennen, napa en vit ki reste. Nou pe tir sa bann vit, nou pe met nouvo vit, be vi ki zot bizi kot zot ete, nou pe fer bout par bout, finalman nou bout sa laport avan, prezan dousman, dousman, dan lasemenn zot pou kontinyen avek larestan. La nou met plywood tanporerman. E swivan dezas nasyonal ki'n arive dan rezyon Nor, kot i ti annan linondasyon e sa leksplozyon ki'n arive kot CCCL, i annan biznes ki pe rod fason pour zot kontinyen marse. Par egzanp, i annan Providence Supplies kot Odjemol anvil ki pe vann son bann prodwi bokou pli bon marse ki labitid. Sa i enkli bann ki'n ganny en pe andomaze dan zot laboutik ki sitye Providence. Bann diferan prodwi elektronik pe ganny transporte kot Providence Supplies Odjemol dan lavil, kot i annan bokou dimoun pe vini pour aste. Sa i bann diferan prodwi sorti kot laboutik OJ ki sitye Providence, ki'n osi parmi bann biznes ki'n ganny afekte par sa leksplozyon ki ti arive kot CCCL resaman. Nou'n fer up 20, 30, 40, 50% off, zis pour nou kapab tire osi dan nou stok e osi pour Seselwa kapab benefisye, pour kapab ganny en pti keksoz pour ranplase. Rice cooker, electronics, everything that you would need in your household. And I assume en ta ki'n ganny andomaze tou parey dan flood, dan lot. E nou konnen nou pe ganny vreman good feedback from tou dimoun ki'n desann yer osi, in byen apresye. There was already a crowd before we opened the gates. It was a little bit of a hassle to control everybody, but we were able to manage it. Tou dimoun in ganny sans antre. Parey ou war osi la, nou annan en pick-up, nou pe desarze, dimoun i ankor pe antre an mezir. E nou ti a kontan zot tou zot kapab profite, vini, desann. Si mank zot en pti keksoz, vin regarde, nou pe fer en sale, nou osi nou pe klersi nou workshop, nou warehouse, pour nou kapab rebuild. Parey nou tou ki'n pas dan bann trazedi, nou pe rebuild, nou pe rebuild ansanm. Avek nou pei, nou tou ansanm pe siport kanmarad. Madanm Mathurin i dir menm si propriyete OJ Providence in ganny afekte, zot annan konfyans ki zot pou releve byento. We will recover as we have always. Konman en Seselwa, mon krwar nou tou nou konnen Seselwa zanmen pou tonbe, nou pe sey nou mye pour nou leve. Be mon pa konnen si ou'n pas Providence ou'n war sa bann lefe. Nou building in kraz antye anler, anba, tou nou store. En lot propriyete ankor, tol in grennen, plafon in desann. In tap nou en pe. Mwan parey mon dir, nou pa'n give up, zanmen OJ in deza give up osi, e zanmen in deza give up lo Seselwa osi. Sanmenm sa ki ou war ki nou pe fer ozordi. zot pe kontinyen sa lavant ziska ki zot redwir zot stok ki'n ganny afekte dan zot laboutik Providence. Madanm Tirant i dir menm si serten sa bann lekipman elektronik in ganny afekte, tou pe fonksyonnen e zot pri i rezonnab. Bann biznes ki vann materyo konstriksyon pe ganny demande pour pa fer monte pri zot bann prodwi, me plito donn en rediksyon kredi. Se Minis pour Lenvestisman, Lantreprenarya ek Lendistri, Devika Vidot, ki'n fer sa demann la ki bokou biznes ek lakour Providence e Petit Paris in ganny andomaze dan sa leksplozyon kot CCCL. I dir ki dan sa moman difisil ki pei pe pas atraver, kot bokou pe bezwen rekomanse, solidarite i enportan. Nou pe fer sa pledwari avek bann dimoun ki zot ankor operasyonnel e zot pe supply bann materyo. Pa akoz supply i limite ki zot pou profite pour zot fer monte zot pri. Nou pe demann zot pour zot, silvouple, okontrer, dan sa moman difisil, donn en rediksyon lo kou ki zot pe vann materyo. Akoz la nou tou nou pe sey sirviv. Personn pa'n demande, in arive, me tou dimoun pe sey rod en fason pour li kapab recover pli vit ki posib. Mwan personnelman, i annan bann suppliers ki mon'n demann zot si zot pa kapab fer desann zot pri letan zot konmans vann, fer vann a en rediksyon. So, i annan serten keksoz ki petet mon krwar lo kote prive, dan sekter prive nou kapab aport soutyen avek nou kanmarad, petet osi atraver kredi, en laliny kredi kot nou kapab donn materyo e ki apre bann dimoun i a kapab vini e ava kapab repeye. Me gouvernman an menm tan in konstate e reprezantan SCCI yer in konfirmen avek nou pour dir i annan bann lezot private sector, bann importers, ki zot pe regard ki mannyer zot kapab fer vini materyo osi. So, pour kapab fill in the gap, pour nou kapab annan sa supply, pour garanti supply lo marse. Nou kapab osi, lo nou kote, gouvernman, i annan serten demann petet, e nou pe fer demars lo ki mannyer nou kapab fer ganny en pe led enternasyonal osi, kot nou kapab ganny en pe materyo. Sa osi i en keksoz, nou pe eksplor tou posibilite. Nou kapab konfirmen avek lepep Seselwa pour dir nou pe eksplor tou posibilite. Si i annan serten keksoz ki nou pa ankor konsidere, nou welcome bann sizesyon. Seychelles Breweries in anonse ki i pe fer donasyon 1 milyon roupi dan sa fon dezas le 7 Desanm ki Prezidan in etabli pour siport bann fanmir e biznes ki'n afekte avek sa de dezas. Dan en kominike, Managing Director sa lakonpannyen, Yvonne Mwangi, i dir ki an fezan sa donasyon, i montre ki sa lakonpannyen ki pe fer son loperasyon Sesel pour plis ki 50 an, i form parti fondasyon kominote Seselwa. I dir ki alor, ler pei e pep Seselwa i bezwen okenn sipor, zot bezwen vin devan pour ede. Seychelles Breweries i dir ki zot in diviz zot sipor dan trwa kategori. Apard sa 1 milyon roupi ki zot pe met dan sa fon dirzans, zot in osi donn soft drink atraver sosyete Lakrwa Rouz pour bann travayer sekour pandan sa bann dernyen zour. Me pli enportan, zot in ed zot bann anplwaye ki'n ganny afekte direkteman avek sa leksplozyon kot CCCL. E STC in anonse ki li osi i pe met 1 milyon roupi dan sa fon dezas pour ede anver zefor pour siport kominote ki'n ganny afekte. Dan en kominike, STC dir ki sa lekspresyon solidarite i form parti entegral zot responsabilite sosyal pour ranforsi zot devouman pour byennet sitwayen Seselwa e fer en lenpak pozitiv lo bann kominote ki zot deservi. STC fer resorti ki pandan sa bann zour ki'n swiv sa de dezas, zot in pran bann pa proaktiv pour kontribye dan bann zefor, kot parmi zot in fer donasyon materyo konstriksyon tel ki plywood, dibwa e louvers. Lasanble Nasyonal in eksprim santiman profon swivan sa de trazedi ki'n arive resaman e osi eksprim remersiman spesyal pour tou bann ki'n ede. Sa i move tan dan Nor Mahé kot dimoun in perdi lavi e propriyete ek lenfrastriktir ki'n andomaze, e sa gro leksplozyon kot CCCL kot dimoun in ganny blese e bokou lakaz e batiman in ganny detri ou andomaze. Speaker Lasanble Nasyonal, Roger Mancienne, in dir ki i en moman kot nasyon antye i bezwen vin ansanm an solidarite. Mon le eksprim nou sagrinasyon lo lanmor ki'n arive e nou kondoleans pour lafanmir e zanmi bann viktim. Nou osi temwanny nou konsern pour sekirite e byennet nou nasyon e tou dimoun dan Sesel fas a bann dega dan sa de lensidan. Sa lensidan dan distrik Cascade an partikilye i preokipasyon ki pou reste avek nou pour bokou letan. Nou temwanny nou konpasyon e solidarite anver tou endividi e lorganizasyon ki'n sibir domaz, ki'n deranz zot lavi, boulvers zot aktivite normal e zot plan pour lavenir. Mo i pou kekfwa manke pour nou eksprim tou sa ki nou santi. Anmenmtan, nou eksprim nou remersiman pour tou bann ki'n vin devan pour ede dan en fason oubyen lot pour soulaz soufrans e difikilte ki annan. En remersiman pour tou bann Manm Lasanble ki'n zwenn pour anmenn en sipor. Nou apresyasyon pour tou bann antite gouvernman, bann lorganizasyon e group volonter e tou lezot ki'n enplike. I annan tro bokou pour nonm sakenn endividyelman. Nou eksprim nou lankourazman pour travay ki bezwen kontinyen e nou priye ki nou pep e tou nou nasyon i ava trouv sa kouraz e resours neseser pour nou refer lavi tou dimoun ki'n ganny afekte. I en moman kot tou nou nasyon i bezwen vin ansanm an solidarite pour nou donn sa ki nou kapab e fer tou sa ki nou kapab. E apre ki'n senpatiz avek bann ki'n ganny afekte, dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, i dir in vwar ki nasyon Seselwa in montre en rezilyans e solidarite for. Mon oule senpatiz avek bann fanmir ki'n ganny afekte direkteman ou endirekteman an rezilta sa bann kalamite, sirtou bann dimoun ki'n ganny afekte avek sa leksplozyon Providence. Mon santi, Mr Speaker, ki sa ki'n arive in osi personnelman tous mwan, akoz menm mwan mon annan manm fanmir ki reste dan sa Anse St Anne, e ki lenpak ki sa in annan i pou reste en sikatris lo leker bokou dimoun e lo nou pei. Mon oule a sa moman dir mersi. Mersi tou dimoun. Mersi pour bann dimoun ki dan lotorite ki'n fer zot mye pour travay. Malgre ki zot in sey zot mye, i pou annan landrwa ki zot pa pou'n kapab arive, swivan lanpler bann domaz e bann dega ki'n ganny koze. Me mon konnen ki tou dimoun pe travay pour sey asiste tou bann ki'n ganny afekte. Mon le remersi tou bann endividi ki'n vin devan, ki'n port sipor, e kot nasyon Seselwa in montre en rezilyans e en solidarite ekstrememan, ki mannyer mon kapab dekrir, en solidarite ekstrememan for. Me mon osi santi ki sa in en moman pour nou regard dan nou menm e vwar ki mannyer sakenn antre nou, nou kapab fer en keksoz pour enn nou frer ek ser ki'n ganny afekte. Pour Dirizan Zafer Gouvernman dan Lasanble Nasyonal, Bernard Georges, fason ki bann dimoun in ede i montre ki dan dezas i annan kantmenm lespwar. Mr Speaker, mon bezwen, lo lapar mon caucus, lo lapar kote LDS dan Lasanble Nasyonal ki mon reprezante, anmenn nou senpati anver bann ki'n ganny aflize, bann ki'n perdi lavi, zot bann pros, bann ki'n perdi materyelman, pour okenn nou ki'n pas dan sa bann distrik ki'n ganny aflize, nou ava konpran lanpler lapert ki serten dimoun in bezwen sibir. E nou ava konpran sa groser, sa defi ki devan zot konman endividi, bann dimoun ki pros avek zot, gouvernman e nou nasyon an antye pour redres sa bann sitiasyon. Mr Speaker, mon ti a osi profite bomaten pour anmenn en mo remersiman pour tou bann dimoun ki'n ede, ki se swa lo lapar gouvernman, ki se swa lo lapar bann rezyon, bann ladministrasyon distrik, ou bann NGOs, bann servis karitativ, bann endividi zot menm pour anmenn sekour. E sa i donn nou gran konfor e i fer nou konpran ki dan dezas i annan kantmenm lespwar, i annan kantmenm keksoz bon ki sorti dan bann move lensidan parey sa enn ki nou'n sibir aswar le 6 e granmaten le 7. Touzour lo sa size, Speaker Mancienne in anvoy devan Komite Biznes Lasanble en mosyon irzan ki Msye Pillay pe anmennen pour etabli en komisyon pour fer lanket dan sa leksplozyon. Son rezon i ki deza annan en lanket ki'n konmanse dan sa lensidan. Anliny avek Standing Orders 41(4), mon'n sirkil pour tou Manm en kopi en mosyon ki Onorab Sebastien Pillay in soumet konman en mosyon irzan. Sa mosyon i demande ki i annan en komisyon lanket dan sa levennman eksplozyon kot CCCL Les Rochers. Mon'n osi sirkil avek kopi son mosyon e son demann mon repons. Mon pa'n aksepte son mosyon e sa rezon prensipal se ki akoz i deza annan en lenvestigasyon ki'n konmanse dan sa lensidan e ki ankour. Mon konsidere ki i pa pou apropriye pour Lasanble demann en komisyon lanket an se moman. Sepandan, mon rekonnet nesesite e drwa Lasanble pour adres bann sitiasyon e levennman parey e bann size ki konsernen avek zot. E sa ki mon pe propoze, se ki Assembly Business Committee i kapab konsider posibilite ki nou kapab prosede avek en item dan nou biznes pour Manm kapab adres sa dan en fason apropriye. Dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, in eksprim dezapwentman akoz i pa'n kapab anmenn son mosyon pour kree en komisyon endepandan pour fer lanket dan sa leksplozyon ki ti arive CCCL Zedi granmaten. Manm parti mazoriter dan Lasanble in vot kont en mosyon pour sispann Standing Order ki ti pou'n permet li reanmenn sa mosyon ki i ti anmennen pli boner konman en mosyon irzan e ki Speaker ti'n dir ki i pa pou tret sa konman en mosyon irzan. Msye Pillay, ki'n call SBC pour donn son reaksyon, in dir toudmenm ki i pou eksplor lezot posibilite pour ki sa komisyon i ava fer lanket dan latransparans i ganny etabli. In dir ki sa leksplozyon e son lenpak i en size avek gran lenportans nasyonal ki ti'n devret ganny adrese dan Lasanble Nasyonal. Swivan plizyer statement ki'n ganny fer lo sa lensidan trazik ki'n arive Cascade, bann statement ki'n enkli ki swa i annan posib annan aksyon sabotaz, i posib annan, pa konnen si terorizm, pa konnen si neglizans, e menm bann statement lo expired explosives. E prenan kont ki bokou dimoun pe wonder konmsi ki pou arive prezan. Akoz i annan plizyer dimoun ki pe reste dan lekol, pe reste dan mezon foutbol, pe reste en pe partou. Bann biznes ki pe espere pour rekomanse. swivan tou sa bann lensertitid, mon'n vwar li neseser pour demann en komisyon danket pour etabli bann fe avan, pandan e apre sa lensidan. E an plis ki sa, rezon akoz mon'n demann sa, en lot rezon mon'n demann sa commission of inquiry endepandan e transparan, se akoz lapolis li menm, anba lalwa Explosives Act, i annan en responsabilite an se ki konsern eksplozif. E si mon tann Prezidan pe koz lo eksplozif ki'n expire, me eski i annan bann checks ki'n ganny fer? Eski i annan bann verifikasyon ki'n ganny fer? Ki ti rol lapolis dan sa, dan asire, oubyen bann rol ki zot annan pour zwe vizavi zot lalwa? Alor, se pour sa rezon ki mon santi pour dir, lefe ki mon'n tande pour dir i annan en lenvestigasyon, mon war li neseser pour ki nou annan en lenvestigasyon endepandan ki regard rol tou bann parti prenan. Akoz mannyer mon vwar lapolis pe esansyelman investigate son lekor. E mon santi pour dir sa i en konsern, pa zis pour lamazorite dimoun, me pour evantyelman down the line, kan pou ariv ler pour nou regard bann keksoz nou bezwen fer vizavi bann domaz ki'n arive. E vwala rezon akoz mon'n met sa mosyon devan Lasanble de fason irzan. Pour ki la ki nou ankor annan bann fe, nou kapab tyonbo sa bann fe, nou kapab war bann dimoun ki'n fer sa. Ler ti annan sa size Seahorse, kot bann maren ti perdi zot lavi la. Be Prezidan Ramkalawan ti lider lopozisyon sa letan, i ti demann en komisyon danket, menm ler ti annan lenvestigasyon pe go on. E Lasanble ti aksepte sa letan, akoz zot ti an mazorite. Ki diferans i annan la? Mon pou bezwen regard lezot opsyon pour mon kapab fer gouvernman kree komite danket endepandan, komisyon danket endepandan. Biro Meteorolozi in fer sorti en alert zonn ki pe averti posibilite gro lapli avek loraz e zekler lo Mahé ek bann zil pros. In averti ki kapab annan debouli later ek linondasyon ki kapab vin pli sever avek mare o granmaten. Komite Stabilite Finansyel i ekspekte aprezan annan en kad legal ki a permet li pli byen desarz son bann responsabilite. Sa apre ki Lasanble Nasyonal in aprouv Prozedlwa Stabilite Finansyel 2023. Letan i ti prezant sa prozedlwa, Minis responsab pour Finans, Naadir Hassan, ti dir ki manda sa komite se pour promouvwar stabilite dan sistenm finansyel atraver plizyer fonksyon. Siperviz risk e vilnerabilite dan sistenm finansyel, devlop polisi ek stratezi pour asir stabilite finansyel pei, anmas lenformasyon e statistik ki sa komite i krwar i neseser pour promouvwar stabilite finansyel, idantifye e analiz risk stabilite finansyel, siperviz devlopman dan lalwa relye avek sistenm finansyel o nivo domestik e enternasyonal, e promouvwar devlopman bann plan efikas e enplimant en plan kordinen pour zer bann kriz finansyel. Mr Speaker, bann lenstitisyon ki pou form parti sa komite i Minister Finans, Labank Santral, Lotorite Servis Finansyel e unit ki responsab lentelizans finansyel, FIU. Gouverner Labank Santral pou diriz travay sa komite anvi son responsabilite pour bann polisi makroekonomik ki konpri polisi moneter e to lesanz. Dezyenmman, sa prozedlwa i donn sa komite pouvwar pour fer rekomandasyon formel anver son bann manm pour pran serten aksyon avek bi zer oubyen remedye bann risk ki kapab annan lefe advers lo stabilite finansyel. Trwazyenmman, sa prozedlwa i fer provizyon pour sa komite soumet en rapor avek Prezidan Larepiblik e Lasanble Nasyonal pa pli tar ki 6 mwan apre lafen sak lannen fiskal. Sa rapor pou donn en kontrandi lo aktivite ki sa komite in antreprann, osi byen ki rekomandasyon formel ki'n ganny fer. Anvi sa kantite tranzaksyon, enteraksyon avek bann diferan partner dan sistenm finansyel ki nou tou nou fer lo en baz toulezour, i enportan pour annan stabilite finansyel pour asire ki konman en pei nou reste vizilan e pran tou mezir neseser pour anpese ouswa minimiz lenpak ki okenn risk i kapab annan dan nou sistenm finansyel. En eksper lo HIV, sida e lezot maladi non transmisib, ansanm avek reprezantan Lotorite Lasante Piblik, in zwenn avek Komite lo HIV, sida e lezot maladi transmisib dan Lasanble Nasyonal semenn pase. Sa in avek bi konmans bann diskisyon lo tou sa ki konsern prevansyon sa bann tel maladi isi Sesel, polisi e regilasyon ki egziste e osi lasistans. En travay nasyonal ki Minister Lasante pe fer, e Lasanble i zis en pti konponan ladan. Mon konpran lezot seksyon osi ki annan pour fer, relye pour fer avek HIV, zot pe fer, ganny interview, dan en fason ou en lot. Me letan mon pe get overall sa legzersis, zot pe revwar bann protokol ki egziste pour teste HIV e lezot ankor, me plizoumwen pour revwar bann protokol ki'n egziste depi la e in ariv son letan pour revwar. En pti pe travay ki zot pou fer avek sa bann dimoun la? Pour nou, i plizoumwen akoz nou rol i plis oversight, apre nou pas lalwa, apre nou annan keksoz pour fer avek bidze, nou pas bidze, sa trwa, nou trwa rol principles ki nou annan. E letan ou pou get, par egzanp, zot pe vwar nou dan sa trwa konteks. Lalwa ki dir, par egzanp, lo kote tes, i annan bann zenn zanfan, i annan bann zenn fiy ki anba laz, zenn garson tou, me zot napa en laz, zot pa kapab al fer HIV testing akoz zot anba laz. Sa i konsern lalwa. Si get oversight, par egzanp, ek bidze toulede ansanm, ler, par egzanp, nou fer bann bidze pour nenport ki minister, par egzanp, Minister Lasante, i donn tretman, i fer prevention, i fer lezot keksoz ankor, i annan en seksyon anba li ki HIV. So, bann oversight pour nou regarde si sa larzan ki nou donn Minister Lasante, ouswa ki nou donn sosyal, par egzanp, i annan bann dimoun ki al lo, well, bann funds ki zot bezwen, si i ganny depans byen. Prezidan Wavel Ramkalawan in zwenn avek Direkter Egzekitif Labank Mondyal pour Sesel, Floribert Ngaruko, bomaten kot State House. Msye Ngaruko i Sesel dan kad en vizit familyarizasyon e in senpatiz avek lepep Seselwa vizavi bann dezas semenn pase e in dir ki labank pou travay avek Sesel pour vwar si i annan led finansyer ki zot kapab ofer pei. I sympathized with the government and the people of Seychelles after the disasters which happened a few days ago, and really discussed about how the World Bank can assist responding to the situation. At this stage, we are still at the assessment stage, but going forward, in a few days, we hope that we will get a report coming from that assessment, and then we will firm up the actions or the response from the World Bank. Of course, I also congratulated him for the good management that Seychelles has shown in the post-COVID period. It is a prudent management which is showing results now because the tourism sector is recovering, and on macroeconomic accounts, the situation is good. Going forward, there is one big important document called CPF, Country Partnership Framework. This is a type of document where what the World Bank agrees with the government to be done over the coming years is being prepared now. And so we discussed about it. It is not yet ready, but it is being prepared by the Ministry of Finance. And we are looking forward to seeing an ambitious CPF for the next years. Madanm Antonia Antoine, en zabitan Zimbabwe lo Praslin, in selebre son 103yenm laniverser. Sa ti le 5 Desanm. En madanm ki kontan sant romans, lir e fer son lapriyer. Se dan sa fason ki sel fiy Madanm Antonia Antoine i dekrir son manman. A lokazyon son laniverser 103 an, Madanm Antoine ti antoure par son bann pti zanfan, aryer pti zanfan, zanfan bizael e fanmir pros. Patricia i dir nou ki ziska prezan, son manman i ankor annan en bon vizyon e i napa tro gran problenm lasante. I koze, i sante, zour i anvi fer bann zafer, me selman la dernyerman la, konmela mon war li en pti pe pli rabat, ou konpran, pa tro parey labitid. Me selman, ou ankor konpran, i pa tande, selman i war byen kler. Ou a dir li en keksoz, fodre ou a byen dir li, olye ou a pran en papye, ou a ekri, i a konpran ki ou dir. Napa okenn problenm lasante. Ziska konmela i napa, zis i ganny son bann pilil tansyon, bann zafer koumsa, selman i napa lot, napa okenn problenm. Lo kote manze, ki mannyer i manze? Manze fri, legim, apre gro manze osi si ou annan, bannann, si ou donn li sa, wi, i kontan. Mon krwar i dir ou aswar i pa tro dormi, i dormi bokou lizour, prezan aswar ou pa ganny soz, mon krwar i sante aswar, i kapab fer. Madanm Antoine i osi en gran rakonter zistwar. Mon a resit mon fab ki mon ti resite, mon ti ankor pti. Le corbeau et le renard. Maître Corbeau, sur un arbre perché, tenait à son bec un fromage. Maître Renard, par l'odeur alléchée, lui tint à peu près ce langage. Eh, bonjour, monsieur le corbeau, que vous êtes joli, que vous me semblez beau. Sans mentir, si votre ramage se rapporte à votre plumage, vous êtes le phénix des hôtes de ces bois. Konman karyer, Madanm Antoine in en ansenyan kot lekol Baie Ste Anne, me apre ki i ti'n marye, i ti arete e al travay avek Newcom, en lorganizasyon parey Trash konmela, kot i ti fer rebwazman plant lo latet montanny. Pour son 103yenm laniverser, parmi bann kado ki Madanm Antoine in resevwar, i enn sorti kot Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan. Apartir 11h07 demen bomaten, mardi le 12 Desanm, ou pou kapab vwar prezantasyon Sesel dan kad progranm TV5 Monde, La Piste de la Francophonie. Sa pou ale pour 52 minit ziska 11h59. Sa transmisyon pou an direk lo stasyon SBC 3 e lo TV5 Monde. Pour ou ki le swiv sa maraton pour tou le 17 lavil partisipan an antye, ou pou kapab zwenn nou depi 9h bomaten demen ziska 4h bomaten Merkredi. Julius Samuel IV, 30 an, sorti Beolière, in kondann 9 an prizon pour lofans omisid envolonter. Julius in pled koupab pour koup Hubert Andy Antoine Delcy, 35 an, ki li osi sorti Beolière, avek gran kouto le 29 Avril sa lannen. Hubert ti mor menm zour an rezilta sa blesir. Letan ki Julius in fer lo rimann pou ganny redwir lo son santans. En zonm sorti La Louise in kondann 6 an prizon pour lofans ede e fer konplo pour trafik en drog kontrole. Prosekisyon ti refer sorti avek ziz ki ti pe ekout sa ka, ki sa zonm, Kevin Catt, in deza kondannen oparavan pour en lofans parey. Dapre en rapor probasyon ki ti ganny prezante avek lakour, Catt ti sipoze fini son santans pour sa ka le 26 Mars 2020, me i ti ganny large le 3 Zanvye 2020. Letan ki Catt in fer lo rimann ou an detansyon lapolis in ganny dedwir lo son santans, me ziz in refer sorti ki i pa ti merit ganny remisyon. De zofisye servis piblik in kondann 12 mwan prizon ek en lanmann 15 000 roupi pour lofans any person employed in the public service who, in the discharge of the duties of his office, commits breach of trust affecting the public. Me letan ki zot in fer lo rimann in ganny dedwir lo zot santans, ki fer ki zot aprezan lib. Sa de dimoun, de madanm, i Aisha Ota sorti Mont Buxton ek Francesca Malvina. Sa de kondannen ti'n aksepte en sonm larzan ek en telefonn satelit dan en tranzaksyon ilegal, kot zot ti kit Sesel le 24 Out 2022 pour delivre sa larzan e telefonn satelit Madagaskar pour sa tranzaksyon ilegal. Dan sa menm ka, i osi annan kat lezot akize ki ankor pe esper zot santans devan lakour. E sa i anmenn nou ver lafen sa bilten. Avan nou terminen, nou a relir sa lavertisman sorti kot Biro Meteorolozi ki'n fer sorti en alert zonn ki pe averti posibilite gro lapli avek loraz ek zekler lo Mahé ek bann zil pros. In averti ki kapab annan debouli later ek linondasyon ki kapab vin pli sever avek mare o granmaten. Mersi pour ki'n swiv bilten. Bonn kontinyasyon pour swiv larestan progranm lo SBC. Bonswar.